Ньурба оройуонун салалтата быйылгы муниципалитеттар икки ардыларынааҕы суол-иис оҥоруутугар куораппыт суолларын аспаалынан бүрүйүүгэ ылыныллыбыт былаанын 100% толордо диэххэ сөп. Уу-хаар ылар сирдэригэр турба переходтара оҥоһулуннулар, суолларбыт үрдээн, тэнийэн биэрдилэр. Өр сылларга күүтүллүбүт Нюрбинка үрэх хаарбах туруктаах муостата хапытаалынайдык оҥоһуллубутун ааһан, сөбүнэн аныгылыы киэркэйбитэ, сырдатыллыбыта олус кэрэхсэбиллээх. Бырайыак ааптара архитектор Сергей Лукин этэринэн, муостабытыгар Дьөһөгөй оҕолорун силуэттара туһаныллыбыта оруннаах. Билэрбит курдук, саха омуга уонна сылгы барахсан быстыспат ситимнээх, сыспай сиэллээх, дохсун кыахтаах, эрэллээх доҕордоох буолан саха былыр-былыргыттан кыайыылаах-хотуулаах буолара саарбаҕа суох. Олус дириҥ ис хоһоонноох, аныгылыы ааттыыр Нюрбинкабыт үрэҕэ кырдьык да элбэҕи билэн-көрөн кэллэҕэ. Уон тохсус үйэ саҕаланыытыгар ходуһа, сир таһаараары улахан күөлү эбэҕэ түһэртэрээри оччотооҕу кинээс Сааба Мөрсүөйэп үрэх төрдүн илиинэн хастаран Ньурба күөлү өрүскэ түһэрбит. Билиҥҥи Нюрбинкабыт ол үлэ түмүгэр уу хайыта сүүрбүт суола буолар. Нюрбинка үрэҕэ сүүрбэһис үйэ кирбиитигэр эмиэ бэйэтэ номоххо киирбит түгэннээх. Ол курдук үрүҥ повстанецтар уонна кыһыл дружинниктар үрэх нөҥүө-маҥаа сытан атааннаспыттарын биһиги Кыһыл Ньурба оборонатын устуоруйатыттан билэбит. Бу курдук, кырдьык олус дириҥ ис хоһоонноох Нюрбинкабыт үрэҕэ аныгылыы тыыннаммытынан, саҥа муосталаммытынан ньурбалар киэҥ туттабыт, дьоҥҥо кэпсиибит, кэрэхсиибит. Эһиэхэ анаан бэрт кут Ньурба оройуона.